Busras Bongsi Lo Charlie Asong Atum, Bisonat Deputy Commissioner Aphan, Pinpur Alu, Kapari Dengam. Dipu Taralangso Youth Committee Atumpen Kapang Tirasai Kedengpon. Okereng Sport Complex along Nomati BJP Mondol Committee Atum Arsik Jitpen Tung Sayamai Kang Nipon. Nijang Karbianglong Mailo along Kacheling Atawar Langkang Lum Erajok Hadak Aratum Kisung Keponang. Nelly Birda Hanbang Sondro Singh Dongpi. Aprangsi Bisonat Karbi Live Kelang Ver Kaching Honar Arab Dorafan Kardom Nang Pajeriklo Kardom Tande Pini Arsik Jilapen Sodaga Birta Non Anton Penarjikta Pini Kaching Si Arsik Jilapen Sodaga Birta Poheno Sorkar Pen Puthot Akimi SOP Aron Kapang Dakpon Pini Puthot Akimi SOP Aron Kapang Dakpon Pohenlo Longripo Puthot Angton Pen Kangkir Kipipontu Irui Aparman Golaghat Jorhat Lapen Lokhimpur along Riaphan Containment Zone Kipipon Anparta Bisonat Lapen Sonitpur along Rihini Aphan Irui Aparman Kangkir Kipipontu Arni Kangsam Por Phai Po An Sanghan Akulat Ingpupon Longji Bonta Morigao Lapen Gwalpara along Rike Nerlo Por Phai Krehini Ansi Sanghan Akulat Ingpupon Longchotji Anparta Nerlo Por Phai Isipen Curfew Pangcheng Pon Popusi Birta Pangdakpon Kamrup Metro Pen Chenglok Longri Inkoira Troxy Por Phai Phopen Curfew Piponlo Anparta Longri Kaprek An Chedam Chewang Amo Angton Pen Kangkir Puthot Kipipontu Piniaduntu Arsik Jita Beta Non Angton Pen Arjikta Okereng Sport Complex along Nomati Bharatiya Janata Party Mondol Committee Atum Arsik Jit Pen Prungsayami Kapadapon Lakha Kretrok Nomati Constituency Keparlo Okereng Habar Mate Okereng Sport Complex Arlo Pini Jakhong Ni Pai Kresir Kep Arni Nomati Bharatiya Janata Party Mondol Committee Atum Arsik Jit Pen Prungsayami Kangnipon Bangso Ame along Nomati Bharatiya Janata Party Mondol Committee Amepu Juti Timung Pensi Mei Chepahempu Pon Bangso Ame along Phapang Jangaluhi Atum Nomati MSC Mate Karbianglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi Nomati Mondol Committee Probhari Arson Rongpi Lapen Karbianglong Autonomous Council Block Chairman Jornal Ronghang Nomati BDC Chairman Dhorom Kro Atum Chetong Donsi Ing Samjin Pen Mei Pachunpon Chetong 16 nong Nomati Angkang Nomati Mondol Pati Executive Meeting Pini Dakanong Mai Chetong Deputy Speaker Sir Ritesh Singh Lapen ke Morcha Atta Morcha do Lapen Sokti ke Soita Nasipini Executive Long ke claim ke dam atang Kututia Suli Malahai Tani Litum Chingbai Ponlo Chethan Ponlo Nasipini ta Litum ke Long Tang Akonon Kipi Tuji Lapen ke Ili Party Person Sike Pang Tuji Malahai Litum Chingbai Lo Nasimono Litum Nomati Mondol BJP non anke ke claim aktif lapen ini litum strong nok lapen lamps akad sang ki pen chenglok kadu kabi ni litum pale lo rong an sita non police pension lapen ki MG engreka rong an ni litum pale pon lo akonon kewang jita du ulang Lahai ni litumpan Kladak pen Deputy Chairman lapen 11 Development Block Board Chairperson Jornal Ronghang lapen BDC Chairman Dhorom Singh Sita Dolo alang litum lam next Sunday pen ke Sokti Kendro Angkang Long Dampo alang litum pen Apiastin President Secretary pen Chenglok Rong So pen Chenglok lahai asuni mukhan lima lele lahai takilang danjipan alang litum pan Karbianglong Habar Kehat Pen Long Bamon Rong Phar Report Bisonat Karbi Live Piniaduntu Arsik Jitla Pen Sodaga Betan Non Anton Pen Arjikta Poriborton Asorkar Kachari Ahutanta Nijang Karbianglong Mailo Habar Kacheling Atwar Kahino Parpik Ajok Anparta Arve Kejang Kachimit Mepin Ajok
towar langbung langplet mandat anpin Kiduk amek ingsu kibur ason ben keman nijang kalbianglong mailo hawar ka celenga towar kahino pik chot kalisi arwe kejang ka chimit me pin ajok ka celenga towar langbipi mandat anpin lasi hadak aratum ke dam ke bangamo kisung ke phonang ajok prabjin pen bangso atawar ka salok asai kedengji afan pura Karbianglong Autonomous Council afan ka chuningri padopon Karbianglong Puloni pen Orun Ingki Kata report Bisonat Karbi Live Piniadun tu arsik jet lapen soda gabirtan nonang ton pen puthot arjikta Rongmongwe atwar kahino parpik ajok keso afan Thela gari pensi kepon kewan nang ajok hadak araratum kisung keponan Karbianglong along rialong kisung nailake towar henlo Towar kahino o ajok keso kion e ahut gari ambulance pen ke ponangji kalisi thela juja e pensi ponang kok akisung dolo non malom isi chethangpun rong mongwe bibia kro arong jirsong ingti ahemasor sila teron pi arloso akeso apor ahut gari wangune det ajok hela pen ke pon a video Karbianglong portal news antot kalisi satellite news channel hehuya longta chethangplup chenam Lasi lapuson kisung tektik aporahut kisung kepowek atuma fan keso kachelangji afan pura Karbianglong Autonomous Council tuliram ronghang lapen iem kache rong pipi pen anparta akaprek ning keme abang phatum kerap pajir donlo lasi kerap ke pajir don abang phutin afanta kisung kepowek atuma hin pen akero pajir pon Bonta lapuson rong mongwe araratum apong awe keso kione kache pona phanpura akisung kache tong doptiklo lasi hadak araratum prabjin pen towar ka saloga sai kedeng ponja phanpura Karbianglong Autonomous Council CM tuliram ronghang aphan kachuningri padopon angtenon kisung ke phowek abang phupen kaningje pon alam thele non angton pen arjik sinang Ini nili bangso video ke selanang kok ke la nona long chithang pun social media Facebook Instagram lapian la Karbianglong news lapian hala Assamese news lai temlong isi chithang pun nona long nili hemasor keso ambulance pon e thela pen kangdoi pon la so news bang pinang an chithang lo la si bangso news aputhak pen nang litum ke theklong pen stame nang litum ta wan sia hok ma hok nang litum ta Heglong lot, lasi nili tum Karbianglong Autonomous Council pan nili si chuning ring tum je jate la non nili tum ason tha akisung kapre ka tum ki phuphere ji pan nang li tum prabjin pen bangso towar nang silam pivek tha pusi nang chuning ring lot la bangso towar khing no joine si pini nili ham masorta asapo kisung kasik sak nili tum ta doi kok la pela so kisung kasik sak along je nili pan stamilat Ilitum Karbianglong Autonomous Council CM sar tuliram longhang lapian la nitum local MSC kache rong pipi baido nang litum halsta me choro lo niliphan nang kerap dun lapian la baido sta me pun sta me nang kor pen niliphan nang chingki chethan pen ning nang mathei dun pot choro lo lapian nang litum han isi tuning ri bangge son lo la CM sar pen la baido aphanta tuning ri lo la so towa prap din pen litum phan Islam pivek tha nilitum kosto Mana nili tum kosto son thot kapre tum kosto tidak di fansi nang tum fancuning rilo lapen nang tum fan akiro suri ningkang sam pajirik lo je nang tum nang ke cerapun thegapa lapen la kado kavela nili fan kerapun ladak forest tum lapen la sakuri kiklem tum lapen nijilpo jilpitum anta nili fan kerapun do lasi nilita kidu o bangali kiduk de bang kenapa nili fan ka hon ke jensodun penang kerapun asap sabes tame nang keradun lapen biota nang kendun lapen ning ngupathe dun lahai ka do kawe phansa me nili suri akirut nang litum phan pajer lo kado Piniadun tu arsik jita birtan non angton pana jekcha dipu taralang soalong
Pini jakong ni pai Gresir Cap Arni ada por Pioneer Cap Pen Taralangso Youth Committee Atom Pen Kapang Tirasai Kedengpon. Piniadun to arsik jira birtan nonangton pen arjikta. Keiso kaparlo la pen komatapur along ri apan. Hemprek kang tim ke hangpura Kuchras bongsil lo charli asong Bisonat longri ame atung. Bisonat Deputy Commissioner apan pinpur alo kapari rengam. Kuchras bongsil lo charli asong silarai hena soar lo asong tiripi ame atum kapin khat ateng pen. Keiso kaparlo la pen komatapur along ri hemprek kang tim ke hangpura Kuchras bongsil lo charli asong Bisonat longri ame atum. Pini Bisonat Deputy Commissioner ahin pen PM Narendra Modi Bharatiya Janata Party TDP ame Pumate Home Minister Amit Shah lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Aphan Phartherok Pinpur alo kapari deng asai kedengpon. Angtenon Kuchras bongsil lo charli asong atum pen kaningjepon alam thelen non angton pen arjik sinang. আজি বহু বছৰ ধৰি কমতাপুৰ ৰাজ্য আৰু সদৌ অসম কোচ ৰাজবংশী ছাত্ৰ সন্থাক জনজাতিকৰণৰ ক্ষেত্ৰত আমি বহুত প্ৰচেষ্টা আন্দোলন কৰিলোঁ, কিন্তু আজিলৈকে আমি তাত উপকৃত হ'ব নোৱাৰিলোঁ। যোৱাবাৰ মোদী মন্ত্ৰীসভাত আমাক এই জনজাতিকৰণৰ দাবীটো সম্পূৰ্ণ কৰিম বুলি আমাক প্ৰশ্ৰয় দিলে, কিন্তু কোনো তাৰ আজিলৈকে আমি সুমত নাপালোঁ। সেয়েহে আজি সদৌ অসম কোচ ৰাজবংশী ছাত্ৰ সন্থা আৰু সন্মিলনী তথা মহিলা সমিতি হৈ আমি আজি বিশ্বনাথ চাৰিআলিৰ উপায়ুক্ত মহোদয়ৰ ওচৰত স্মাৰকপত্ৰ দাখিল কৰোঁ। আৰু অন্যথা এই সুযোগতে আমি এটা কথা কৈ থওঁ, যদি ইয়াতে এইবাৰ যদি আমাক তেনেকৈ প্ৰতাৰণা কৰে তেতিয়াহ'লে আমি ইয়াতকৈ জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য থাকিম। ধন্যবাদ। Tangte pini prime time abirta laan si kangton iglo. Ka dobe fanta kurwang tulapen dome thakme.